Laksin tugtog doon kasi. Laksan mo lang ito naman. Umupo ka dyan para pantay mo siya. Sige, ito mara. Yeah. Ang dancer yan. Ang dancer ng Sambat Balayan. Samara. Samara. Twerk, twerk daw. Paano twerk? Paano twerk? Sige. Twerk. Talikod, talikod. Twerk. Galing Oh, bobo. Sino ba ikaw? Momulan, Blackpink. Mode. Sila. Mode. Sagad na ba yung speaker?